Imaynañan kashankichis wayqi panaykuna waliqlachu kusisqallachu kashankichis ayllanchu nuqa kani Cipriano Rudy chayqa paqarin sunmanchari watukamasunchis wayqinchis Ernie Last YouTube channel chaypi qankuna taripaqsi sutin kashan chaypipis Ernie Last nisqaman chayqa pay kashan Qullasuyu Inglaterra chaymanta pacha pay watiakamuwasunchis kay nuqanchis YouTube kashan Cipriano Rudy chayman hamunkapaqa yanchika makilla qhawamuychis kaypilla pay paywan kashanchis chayqa paywan huk chikanllanta rimasharanchis hina pay nishan hamunka paqari paqari kanal YouTube nisqa amapuni chinkachichis chayqa paypaqa tupasunchis. Imaynalla kan kasankichik wayqey panakuna kay nuqa Ernie Last kani kay video ruwani Ciprianitupaq kaypi kasani Liverpool llaqtapi sutikun United Kingdompi. Wayqiy Ernie Last chaypi imata ruwashanki? Kunan risani trotamusani Condor hina phawamusaq kunanqa kay video ruwasani Ciprianopaq kay llaqtaymanta. Wayqiy chaypi tutayaram kashan p'unchamushanchu ichari chay p'unchamushan kaypi ashanpis wayqiy kashan p'unchay ari chayqa Qhawachis qhawachis ch'isiña kaypi. Sulpay wayqiy. Ari chayta qhawashani kaymanta pacha sumaq sumaq chay kashan pero uy chirimushan chaypi. Cipriano, kunan ripusani wasiyman. Maykusa wayqiy. Ancha sayk'usqa kasani. Amaya wayqiy Ernie. Hump'irimuni pullasarqani chay p'ulquta pullasarqani kunan ripusani wasiyman. Allipuni wayqiy Ernie. Ch'ichi kasani hump'irini kunan tuta kaypiña kay Liverpool llaqtapi qan rikunki. Ari wayqiy Ernie rikushani. Chay yampi kunan ripusaq wasiyman. Cipriano waliqllachu kasanki haqay Punupi. Ari wayqiy Ernie Last waliqlla kaypi kashani kay Puno llaqtapi. Okay, tinkunakama wayqiy panaykuna. Chayqa tupakunanchis kamanallacha nuqanqa paqariña waqanta rikunakusunchis kay YouTube nisqapi ya. Ay, kay video qasqaykimanta nuqa kani Cipriano Rudy chayqa kay video utusumis video sumaq kashan chayqa pasmikuy masiykunawan hinaspa redes sociales nisqawan hinantinwan pasmi nisqapi qillqaykuy imamanta hamuq videokunapi nuqa ruwamayman chaymanta chayqa nuqanchis napaykusunchis kay wayqinchis Ernie Last ari link nisqawan saqisasaq hinaspa qankuna kanal YouTube qankuna tariwaqsi kashan Ernie Last link nisqapi saqis chayqa nuqanqa tupakunanchis kamaña.